Jeremia bung 30. A mite kianga Toupa thuchiamteh. Jeremia kianga Toupa akipan thu a hong tung hi. Toupa Israel Pathianin hichiin a chi, na kianga thu ka gen tengteng laibu ah gelhin chiin. Ngaiin, Israel leh Juda ka mite omdan ka kikhelsakna ding nite a hong tung lellel hi. Gampi a pipute uh kianga ka piak ah ka pi kik nawn dinga, a luah ta ding uh chih Toupa thuphawt ahi, chiin Toupan a chi. Huan Juda leh Israel tungtang thu a Toupa thugen hiaite ahi. Toupan hichiin a chi, lauthawnna husa ka za uh, muanna hilou launa kikou husa. Dong vialvial unla, en vialvial dih ua, pasal in nau a vei thei hia? Bangziaka numei nau vei bang zen a, pasalte a tai uh, a dep chiat ua, a melte uh a hong molh khit mai zen aw? Huai ni thupi hi na mai e, a kibatpih mahmah a om kei. Jakob mangbat ni ahi mah ngut hi, himahleh hotkhiakin a om ding. Huai niin hichi ahi dinga, a hakkol puak ka hihtan dinga, a khau leng ka kitatsak ding. Pautuam miten amah nasempa dingin a zang ngei nawn kei ding uh. Toupa a Pathian uh leh a kumpipa uh hi dinga ka tunding ding, David na a sem zo ding uhi. Huaiziakin, aw ka nasempa Jakob aw, lau het ken aw, Israel aw, lunglel het ken, chih Toupa thuphawt ahi. Ngaiin, gamlipi akipanin ka hong hunkhe dinga, a saltanna ua kipan na suante ngei. Huan Jakob a kik nawn dinga, kuamahin a lausak ngei nawn kei ding uh. Nang hon hun dingin na kiangah ka om gige ngala, ka hon dalhsakna nam tengteng ka beisak dinga, nang bel beisak louin a hun lelin ka hon gawt dinga, gawt louin na pawt het kei ding, chih Toupa thuphawt ahi. Toupan hichiin a chi ngala, na liamna hihdam ahi kei a, na meima a thupi hi. Nang hon panpih ding a om kei ua, na damna leng damdawi a om sam kei hi. Nang hon itte a hon mangngilh ta ua, kei hon limsak ta kei uh. Melma liamna in ka hon liamsak a, dawm louin ka hon gawt hi. Na thulimlouhna a thupi a, na thilhih giloute a pun ziakin. Bangziaka na liam ziaka kap na hia? Na liamna hihdam theih ahi kei. Na thulimlouhna a thupi a, na thilhih khelhte a pun ziakin hiai thilte na tunga hih ka hi. Himahleh nang hon negaite nekgaihin a om ding ua, na melmate michih sal dia piain a om ding uh. Nang hon lokte lohin a om ding ua, gallaka hon late gallakin ka la ding hi. Ka hon damsak nawn dinga, na liamnate ka hihdam ding, Toupa thuphawt in a chi. Delhkhiak a hon chi ua, kuamah limsak louh Zion ahi a hon chih ziak un. Toupan hichiin a chi, ngaiin, Jakob puanin saltangte ka lehhei dinga, a tenna munte ka zahngaisak dinga, a omna mual ngeiah a khopi lam ahi dinga, a kumpipa in a omdan ngeiin a ding nawn ding. Kipahthugenna leh nopsakna husa huaite apan a hong pawtkhe dinga, mite ka pungsak dinga, a tawm kei ding uh. Amau ka hih thupi dinga, a neu kei ding uh. A tate uh leng nidang lai bangin a om ding ua, ka maah a omkhopna uh a kip dinga, amaute nuaisiah mite peuhmah ka gawt ding hi. A heutupa uh amau mi mah ahi dinga, a vaihawmpa uh amau laka hong pawt mah ahi ding. A hon naih dinga, amah ka bawl ding, aman a hon naih ding. Kua ahia amah thu a hon naih ngam ding, chih Toupa thuphawt ahi. Huan ka mite na hi ding ua, kei na Pathian uh ka hi ding. Ngai un, Toupa huihpi a hehna, huihpi hat mahmah a pawtkhe ta a, migiloute lu a nuai ek ding hi. A lungtang tupnate tangtun a, a hih khit masiah Toupa hehna lauhuai mahmah a kihei kei ding, ni nanungte ah na hon theisiam ding uhi.